Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanların birinde yemyeşil ormanların ortasında rengarenk çiçeklerle süslenmiş bir kasaba varmış. Bu kasabanın en güzel bahçesi ise Gül adında küçük bir kızın yaşadığı evmiş. Gül çiçekleri çok sever. Onlarla konuşur, her sabah uyanır uyanmaz bahçesine koşar, güllerine, papatyalarına, sümbüllerine su verirmiş. Gül neşeli, masmavi, kocaman gözlü, örgülü saçlarıyla tatlı bir kızmış. Ama onu diğer çocuklardan ayıran bir özelliği varmış. Çiçeklerin sesini duyabildiğini hissediyormuş. Annesi ve babası onun hayal gücünün çok geniş olduğunu düşünse de Gül içten içe çiçeklerin gerçekten de konuştuğuna inanıyormuş. Bir gün bahçesinde dolaşırken çitlerin arkasında kocaman parlak sarı gözlü bir kedi fark etmiş. Bu kedi sanki uzun zamandır oradaymış gibi ona bakıyormuş. Gül kedinin gözlerinde bir şeyler olduğunu hissetmiş. Ama bu sıradan bir kediye benzemiyormuş. Kürkü siyah, gözleri altın sarısı gibi parlıyormuş. Gül yavaşça kedinin yanına yaklaşmış. "Merhaba tatlı kedi, neden burada tek başınasın?" Kedi hafifçe miyavlamış ama sesi sanki kelimeler gibi Gül'ün zihninde yankılanmış. "Ben yalnız değilim, ben seni bekliyordum." Gül şaşırmış. İlk defa bir hayvanın sözlerini zihninde duyduğunu fark etmiş. "Beni mi bekliyordun? Ama neden?" Kedi kuyruğunu kıvırarak nazikçe Gül'ün bacaklarına sürtmüş. "Çünkü sen çiçeklerin sesini duyan kızsın. Senin bir kalbin var. İçinde baharın kokusu var." Gül biraz ürpermiş ama içinde garip bir mutluluk hissetmiş. Bu kedi sıradan bir kedi olamazmış. Tam o sırada bahçedeki güllerin hafifçe sallandığını fark etmiş. Sanki fısıldaşıyorlarmış gibi gelmiş. Kedi Gül'e bakarak devam etmiş. "Bahçenin güllerini seviyorsun değil mi?" "Evet, onlarla her gün konuşurum." demiş. "Peki ya ormandaki çiçekleri?" Gül başını iki yana sallamış. O kasabanın dışına hiç çıkmamıştı. Ormanın derinliklerinde neler olduğunu bilmiyordu. Kedi gözlerini kırpıştırarak otların arasında ilerlemiş. Sonra dönüp Gül'e bakmış. "Gel benimle, sana bir sır göstereceğim." Gül biraz tereddüt etse de içindeki merak duygusu onu harekete geçirmiş. Kediyle birlikte bahçeden çıkıp kasabanın dışındaki ormana doğru ilerlemeye başlamış. Güneş ışıkları ağaçların arasından süzülerek yerde büyülü bir ışık oyunu yaratıyormuş. Bir süre yürüdükten sonra kedi durup patisini uzatmış. Önlerinde büyük eski bir kapı varmış. Ama bu kapı ne bir eve aitmiş ne de bir bahçeye. Tamamen çiçeklerden oluşan bir geçitmiş. Gül böyle bir şey daha önce hiç görmemiş. Kedi kapının önünde durarak başını Gül'e çevirmiş. "Bu kapıyı yalnızca sen açabilirsin." demiş. Gül biraz ürkekçe elini uzatmış ve parmak uçlarını çiçeklerden yapılmış kapıya değdirmiş. Bir anda yumuşacık bir ışık belirmiş ve kapı yavaşça açılmış. İçeride ne mi varmış? İçeride hiç görülmemiş kadar güzel bir çiçek krallığı varmış. Devasa güller, göğe uzanan menekşeler, ışık saçan papatyalar ve her biri fısıltılarla Gül'e sesleniyormuş. "Hoş geldin. Seni bekliyorduk. İyi ki geldin Gül. Seni bekliyorduk." Gül büyülenmiş gibi etrafına bakmış. Çiçeklerin arasında minik kelebekler dans ediyormuş. Ağaçların dallarında kuşlar melodiler söylüyormuş. Ama en ilginç olanı tüm çiçeklerin kediyle konuşabiliyor olmasıymış. Kedi Gül'e dönüp gülümsemiş. Burası unutulmuş bir çiçek krallığı. Bir zamanlar buraya insanlar da gelebilirdi. Ama artık kimse çiçeklerin sesini duyamıyor. Sen hariç. Gül hayranlıkla etrafı incelerken bir şey fark etmiş. Çiçekler güzeldi ama bazıları solmaya başlamıştı. Yaprakları sararıyordu.
Burada bir sorun var değil mi? Kedi başını sallamış. Evet, çiçekler insanların onları unuttuğunu hissediyor. Onlarla kimse konuşmadıkça güçleri azalıyor. Gül gözlerini çiçeğe dikerek derin bir nefes almış. Sonra yavaşça eğilip en yakınındaki solmaya başlayan çiçeğe dokunmuş. Ben sizi unutmadım ve size her gün anlatacağım. Bir anda solan çiçekler ışıldamaya başlamış. Bütün bahçe renklenmiş. Kelebekler daha hızlı uçmuş. Kuşlar daha neşeyle ötmüş. Kedi hafifçe miyavlamış. İşte şimdi çiçekler tekrar açmaya başladı. Gül o gün çiçek krallığında saatlerce dolaşmış. Her bir çiçeğe hikayeleri anlatmış. Onlarla sohbet etmiş. Sonunda güneş batmaya yaklaşırken kedi ona dönüp gülümsemiş. Artık gerçek bahçıvan sensin Gül. Çiçeklerin koruyucusu sensin artık demiş. Gül kasabaya geri dönerken içi mutlulukla doluymuş. Bahçesine geri döndüğünde her şeyin daha da güzel koktuğunu fark etmiş. Ve artık biliyormuş ki çiçeklerin fısıltıları sadece kulakla değil kalple de duyulurmuş. Ve o günden sonra Gül çiçekler ve onların sırlarını anlatan en güzel masalları anlatan kız olmuş. Ve sarı gözlü kedi mi? O hep Gül'ün yanındaymış.